ntej no yog tus tswv daim zauv ib, muaj lub npe hu ua hais tias lub cim xeem Yaj. Lub cim xeem Yaj muaj hnub 14 xyoo, nyob lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota tuaj. Tus xa duab cim tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab xyoo no yog tag kis xeem Yaj. Thaum duab ci khoov nws nyiam pab niam pab txiv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, pab saib tej yau thiab nws nyiam hu nkauj ntaus suab paj nruag. Lub neej yav pem suab, duab ci xav lawm hais tias yuav kawm kom tiav los ua ib tug kwv muab tshuaj los yog ib tug pharmacist. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm niaj lwm xyoo lwm niaj lwm zaus, thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.